Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu aˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha, kaˆ naˬ cheꞈ naˬ teꞈ laˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ heˆ mehˍ. Chi teˇ tcuhˉ teˇ hkui haw teˇ hkui kaˆ, chi hk'e hpehꞈ leh le chaw kaꞈ naˬ ve maˇ jaˇ lawˬ. Awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve, ceˇ le kaˆ naˬ cheꞈ naˬ ve, chi hk'e hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ a ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, g'a g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ tcuhˉ lehˬ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve ceˇ, chi hk'aw hk'e taw taw iˉ kaˆ maˇ htuꞈ jaw ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ, จังหวัดยะลา เปโตร hpawˇ, จังหวัดนราธิวาส hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh miˬ kaꞈ paˆ miˬ guiˬ yawˇ ce la iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ yehˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ-o ceˇ. Le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, peuˬ laˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ kaˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ suhˉ pawˍ 22 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ nyi le 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ a tcuhˉ kaˆ aˉ tuˬ ve lehˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ ceˇ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu law k'o, maˇ kaˆ-o naˍ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ peꞈ pa puiˉ ve law le. Chaw yaˇ nyi ma ceh tiˉ peꞈ pa ve maˇ heˆ law mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ haw hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peꞈ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o kaꞈ le นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี kaꞈ ceˇ maˬ awˬ laˬ ve ceˇ, ครม. สัญจร te leh jeˬ daꞈ la ve ceˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ 30 nyi leh ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ peu eˬ la yoˬ law le. 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ kaꞈ peu eˬ la yoˬ law mehˍ. Hk'awꞈ peuˬ hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o 2025 hk'awꞈ neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o lawˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'awꞈ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpu aˉ ve law k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ baˆ le neˉ hk'awꞈ law k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ g'a haꞈ yuˬ piˇ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve hpu shi cawˬ maˇ ve aꞈ kehˉ le chehˇ sha cawˬ sha ve law le maˇ naˍ maˇ gawˬ a naˍ maˇ cawˬ. Chi lehˬ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ. Hpu shi sehˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Hk'e k'o chi hk'awꞈ naˬ hk'e ve chaw law k'o neˉ hk'awꞈ hpawˇ law k'o haˆ chehˇ sha piˇ le. A naˍ kaꞈ chi hk'awꞈ paˉ awˬ ceh naˍ peuˬ aˉ leh neˉ hk'awꞈ law k'o chehˇ sha cawˬ sha piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ taˆ la-oˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ kaˆ naˬ cheꞈ naˬ te laˇ ve le hk'e te leh ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ naˬ ve naˆ tsuhˇ yawˬ suhˍ k'ai piˇ ve le yaꞈ nyi kaꞈ. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ hk'e te peꞈ pa ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ naˬ maˇ jaˇ law le naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ chaw maˇ jaˇ mehˍ le chi teˇ tcuhˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.